Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá bekkún bála asó bóli, alhamdulillah, Allah ye añáre bála raikké. Toi aijja eggúa añára grammar important, very essential topic loiyóre hotá hoiyúm, zibá yar age ebbar already hoó giyé. Tóile part of speech. Part of speech ibá leká, fora en no, jinis ibáre buzá bicí dorhar. Toi yar age zibá video di, ibár mazé acá gorí buzí no faro eddur clear gorí. Bicí fuaindor respond endilla dahá zar. Toi yíanolla bóliyore ibá arekkána revision dir. Aziya acá gorí bekkúne clear gorí buzí faribá. Part of speech hoóde onnanno ruwa. Dóro, añára zubanor mazé hoóidde eriya. Fottí uggúa cóbdo, ze cóbdo uá hotá hoibár cómot mazé estemal goré, íbaré hoóde part of speech. Yáni part, hissá, speech, hotár. Hotár ekkán hissá. Tóile yíane ze mani hotá hoibár cómot mazé word uggúa hoilé motor, yíane hoóde hotár hissá ói no zagói niya. Yían hoitó saiyéde. Tóile part of speech hoóde yían Rohingya hotár mazé yían ekkán hotár hissá. Buzí faijjó bóli acá gorí. Tóile uggúa añára, tóile part of speech hó kisím asé hoilé, tóile beci mani grammar mastor ókkole beci grammar nou anctúa daháiye, toi eçé advance grammar or mazé areggúa add gorí diyé, íba óilde article. Determiner zibá hoó, article, íba yó part of speech or bútore asé, en hoiyóre part of speech or mazé advance grammar teacher ókkole, mastor ókkole eçé íbaré add gorí diyé. Tóile añára ze jinis yíanoré sai asanir sáte buzí fari né. Tóile part of speech hoóde kiyóre? Part of speech hoóde foila nombor or mazé hotár hissáre part of speech bóli hoó. Buzí faijjó bóli acá gorír. Every single word that is used in the sentence is called part of speech. Tóile fottí uggúa single word zibáre niki hotár mazé estemal goré, íbaré hoóde part of speech. Ali is a good man and he fights bravely in the battlefield. Wow, it's amazing. Tóile Ali hoóde íba uggúa bála manúic, íbaye larái goréde bicí bahádurir sáte, kiyór mazé, larár moidanor mazé. Wow, it's amazing. Wow hoóde íba uggúa mani ki goijjé diya, mani dilor ekkán kúci, yaba taajubi daháiye de. Yían to bicí taajub óde mamela. Tóile ei sentence ibár mazé guñça part of speech goillé, yáni noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection, determiner, ein bekkún ki ói giyói, goli giyói hotá sentence ibá uggúar mazé. Dóro aññí dahái, dóro Ali. Ali proper noun. Ali hoóde yían ekkán nam, maincór nam, tóile nam proper noun, direct ítar surname de tolla. Yá baade is hoóde íba uggúa verb. Is hoóde íba uggúa helping verb. Tóile Ali is a good man en hoiyé de eçé, Ali is a good man ibá helping verb hísafe estemal óiye de noó. Ibá main verb or zagar mazé, is hoóde ibá main verb or zagar mazé estemal óiye de. A hoóde ibá article. Tóile good man, bála manúic, an hoóde ibá conjunction, hotáre zurai der diya. Tóile hotá ekkán loi ekkánore tákka faitté de. Tóile foila cúrur mazé aññí ehór hoi félai de, Ali hoóde ibá bála manúic. Yá baade en hoiyé de cóbdo íbaye hotá muúntu arekkán hoiyé de yíanolla rasta goijjé diya. He fights, he, híte, híte hoóde ibá Alir zagar mazé, ebaror mazé Ali estemal no gorí, he estemal goijjé, he estemal goijjé de ibá pronoun. Namor bodoli estemal goré de, íbaré hoóde pronoun. Ibá pronoun. Óile Ali hoóde ibá. Tóile main jinis arekkán buzá foredde, dóro noun. Noun hoóde Ali, he, fólana, dosana, zedún jinisor nam asé. Éçe bútore dóro, proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun, concrete noun, compound noun, possessive noun, zedún noun asé, iín bekkúnoré noun buli hoó de. Éçe, buijjó né? Dóro material noun ekkán aiccé. Yián noun ne adjective en hoilé saiyó, yián material noun en hoibá, material noun no hoibá. Tuáñttu direct noun ne adjective fusár goijjé de, tuñí ettún juab diyó de noun. Yá bade ki noun óiye en hoilé tui ki material noun óiye de yián hoi faribá de. Acá gorí buzí faijjó buli. Tóile Ali is a good man. Ali hoódde íba uggúa bála manúic. Tóile he hoódde íba pronoun. Tóile Aliré arekbar, mani Ali en hoi Alir nam noloiyóre ebar mazé híte en hoiyóre icára goijjé diya. Tóile híte hoódde íba pronoun, fights hoódde íba main verb. Tóile he fights bravely hoódde íba adverb. In the battlefield, battlefield hoódde íba noun, dóro battlefield. Yián noun, in hoódde íba preposition, hotár muúntu muúntu aibó de. Wow. Wow hoódde íba interjection, íba uggúa taajjub goríyóre hoiyé diya. Tóile yá, it's amazing, yián ekkán taajjub hotá, íba interjection. Tóile fura part of speech or hár uggúa cóbdo bekkún eçé agiyé. Yá bade sai. Sai tóile añára ebar saiyúm de noun. Noun hoóde kiyóre? Noun hoóde duniyair mazé zedún jiníc asé, jiníc íinor nam ziín asé, íinoré noun buli hoó. A noun is a name of person, thing, idea, place or animal is called noun. Dóro ekkán noun hoóde yián ekkán maincór nam, jinícor nam, otóba concept, idea r nam, zagar nam, januar ókkolor nam, ar iín bekkúnoré noun hoiyóre dhaka za. Tóile zendilla soóya, ehón nounor mazé 10 dhoilla noun asé buli hoóir. 10 dhoilla noun asé hoóidde, 10 dhoilla iín bekkúnoré ki buli hoó de? Noun hoó. 10 dhoilla iín bekkúnoré noun hoó, abar noun iínor mazé alok alok part loi loiyóre ekzonor ekkán ekkán alok, mani alok alok foriso asé de tólla buliyóre, añáráttu iínoré title di diyóre, iínor babute research goríyóre saá foredde. Tóile iín bekkúnoré zoma goríyóre zodi di, en hoilé ki óibo? Dóro proper noun, common noun, collective noun, material noun, concrete noun, abstract noun, compound noun, countable noun, uncountable noun, possessive noun. Iín 10 dhoilla noun, iínoré zodi ore ek bosta bóriyóre loi, étunor mazé iínoré noun hoibó, ar zodi iín alok alok goríyóre hoi, ibár bafor nam ki nam, ibár bafor nam, ezzon ezzonor bafor nam fusár goríle motor, iínor ezzonor bafe ek dhoilla ek dhoilla ham goré de endilla jiníc ókkol ki gorí aibó? Bair óiyóre aibó. Tóile añára sai. Foila cúrur mazé dóro noun hoóde Arkan, yián ekkán zagar nam. Tóile yián zodi ore añára, yián noun. Tóile hon noun óiye en hoilé dóro, yián óiye de proper noun. Kiyólla yián ekkán special maincé siné de zagar nam. Yián ekkán zagar nam. Tóile man, manúic. Manúic en hoilé common noun. Common noun en hoilé hondilla, yián beci manúic loiyóre bazaiya asé. Yáni manúic en hoiyí folona, uite, ite, itar nam no dóri de tólla buli manúic hoite zedún manúic asé bekkún eçé ki asé, goilla asé. Nam dóri no hoó, yián óilde common noun óibo. Common noun dóro, manúic hodún duanot boi táikke, sair fañs zon, aññí hoidde uggúa manúic ikká sai, en hoiyí. Eçé Ali, Hason, Maát Hason, Cobbir, Maát Ali, iín aññí nam dóri huníkkare no dhaki, uggúa manúic ikká en hoiyí. Tóile abala confuse, ítarar matár mazé ki óigiyoi, confuse. Tóile common noun hoóde nan honó ekkán clarification no diyóre. Yáni honó ekkán saf goríyóre reference no de, dóro añárar zubanor mazé ekkán hotá asé de, hoóde loçíyo no báñge fán, háfo more fán goríyóre maro. Endilla hoóde mani dóro hotá ekkán hoibár cómot mazé, uggúa maincór babute berudde hotá hoór, manúiccár nam no lo, Uggúa maincé more beci gail diyé. Endilla gorí hoiyé, kintu ze zaré hoór ibá target gorí, ítar gat lagi zargói hotá yían. Kintu nam no dóre. Tóile men hoódde nan common noun Ali. Yián óilde proper noun, kiyólla Ali hoiyóre manúiccúar nam dóijje dé tolla bóliyóre Ali hoódde yían proper noun. Cow. Cow hoódde yían common noun. Duniyair mazé hodún goru asé, ín bekkúnoré cow hoódde yían. Tóile pen, holom, hodún holom asé. Éçe ite, mani e holom, o holom, aññí dóriyóre honó special nam dakiyóre no hoi. Happiness, kúci. Hoto dhoilla kúci asé. Tóile abar dóro happiness hoódde yían óilde abstract noun. Love, abstract noun. Tóile iín bekkún noun, iín bekkúnoré hoóde, mani zedún nounottú dhéil faitté, dhéil iínoré bosta bóriyóre noun hoiyóre nam diyé. Abar iínottún bosta íbattú baáir óiye dé jiníc, iínoré alok alok goríyoré nam diyé. Kiyólla iínor babote zainto saádde óile iínor bútore góli saá foribó, étolla bóli hoiyóre. Tóile añára uggúa uggúa kúliyóre sai, proper nounoré sai, yá baade common noun sai. Tóile añára saiyúm dé ebar proper noun. Proper noun hoóde haré? Tóile proper noun hoóde hás gorí jiníc, nam dóriyóre, honó uggúa maincór nam dóri, yátoba honó ekkán jinícor nam dóri, honó ekkán zagar nam dóriyóre dakidde óile, hoóidde óile, yían óilde proper noun. Yáni hás nam ziyán asé, yíanoré hoóde proper noun. A proper noun is a specific and origin name of a person, thing, place or organization, and proper noun is always start with capital letter, and a proper noun is used as a subject or object. Tóile ekkán proper noun hoódde yían ekkán bóle specific hás nam, maincór nam, yátoba cic bicór nam, yátoba zagar nam, yátoba organizationor nam, yátoba honó uggúa tonzimor nam dóro. Tói yá baade proper noun hoódde yían íba bóle hámica boro átor letter loiyóre ki ó, cúru ó. Yá baade proper noun hoóde íba estemal óde subject or yátoba object hísabe beci estemal ó. Tóile proper noun hoóde íba buzí faijjó né hoói no fari, sai, añára abar kucíc gorí. Dóro, Ali. Dóro, Ali hoódde íba, dóro, Ali hoódde íba uggúa maincór nam. Tóu manúic hodún tiyari aññí hoóidde Ali ikká sai, en hoiyé. Tóile íba aññí nam dóri dhaikkí de, ítar nam dóri. Tóile Kholil, Alil, Alom, Shakil, zedún nam asé, specific hás nam asé, íinoré hoóde proper noun. Yá baade sai añára. Ali, yián ekkán proper noun, íba uggúa manúicoré dahái diya. Yá baade ekkán zagaré dahái, Cox's Bazar. Dóro, COXXBAZAR, Cox's Bazar. Cox's Bazar yián proper noun, yá ba common noun, ki noun óibo hoilé proper noun óibo, kiyólla specifically añára hás nam dóriyoré hoiyí de tólla. Yián ekkán zagaré dahái diya. Yá baade sai. Yá baade añára example sai, Alom. Alom is a talented boy. Alom uggúa beci habil fua. Tóile boy hoódde íba common noun óiye, tarfore Alom hoódde nan proper noun óiye. Kiyólla hás gorí nam loiyí de tólla. Ítar asól nam ziyán asé, asól nam dóriyoré dhaikkí de tólla. Ki óiye yián proper noun óiye, boy hoiyí de nan beci zon loiyóre taalukat asé de tólla yián common noun óiye. Tóile iín revision hísabe eddúr óile enough óibo. Aññí ebela notún sebokor mazé zai. Tóile aiyó sai añára common noun. Common noun hoóde onamoré zinnín códoran, ziínoré specifically nam dóriyoré huá no za, endilla maincór nam, ya zagar nam, cic bicór nam, januaror nam, iínoré common noun hoiyóre dhaka za. Tóile kintu common noun hoóde iínoré ki gorá, mani borátot diyóre leká noza, unless zodi endilla noódde óite gileyó, ossó zodi endilla noódde óile, innin hámaká sentensor, mani sentensor cúruttún aiccé dé endilla óibo. Yani, a common noun is a general and non-specific noun, like person, place, thing, or animal, is called common noun. But, kintu common noun are not capitalized unless they appear at the beginning of the sentence. Hoitó saádde common noun hoóde innin hodún códorar nam, iínor mazé hás gorí honíkkáre dóriyóre nohó, mani honíkkár nam loiyóre, honó jinícor nam loiyóre nohó, honó maincór nam loiyóre nohó, honó uggúa januaror nam dóriyóre nohó. Tóile innin hodún códoran nam, ziínor mazé honó ekkán ki nái, mani clarification nái, honó ekkán sáf gorí hoiyé dé endilla nái, mani honó ekkán endilla foriso dóro. Añára gura táite, añí yián example dóro, yián, please don't mind. Añí uggúa mesal di, dóro mottohor mazé añára eskulor mazé, kelasor mazé, private or mazé, foribecor mazé, dóro honó uggúa fuaye faidde. Honó uggúa fuaye faidde, tarfore dóro bekkúne bac fair. Bac faidde, tunor mazé bóla, añára uggúa, añára gura halor hotá hoidde, mani bekkúnor laifor mazé endilla óiye. Tunor mazé dóro honíkka to honó ki córmor, yián córmor jinis, etolla honíkka frokac nogoré. Ó yián añí goijjí yián hoi sina baijjar honíkka cíkar nogoré jinis yián. Tóile cíkar nogoríle motor añára ki gorítam? Hoilé hoó, noóile gail dir. Tóile añára gail ditam de hondilla, ze faidde te endilla folana dosana en hoi gail diye hoó dile motor, ú kintu duc ze goijjé tar gat lagito, e tunor mazé ite ki hoito, ói uçá ar gail nodis, añí faidde de, endilla hoito. Te mani abola añára common noun estemal goríyore, mani ze óibok, ze fadi ó fadok, ite endilla en hoiyóre gail ditam dibe, óilde mani honíkkar nam nodóritam, mani háfo morok, loçíyo nobáñgok. Mani gailó gat forok, itar namó noloiyum. Yani, dóro, ite loi añí loi ducmon noóiyum. Tóile yián hondilla, mani specifically direct nam dóriyóre gail node, gail diye, gail kintu ki itar gat foijje, óile ki itar nam no olode tolla bóliyore ki? Ó, mani itar loiyóre, ite loiyóre honó ekkán ki no, mani ducmoni foida no, kiyólla itar direct nam dóriyóre no hode, etolla. Tóile common noun is a general noun, common noun hoóde yián ekkán sóbabik nam, non-specific, dóijja hás endilla dóriyóre honíkkar dóijja nam no, like zendilla niki person, maincór nam, zagar nam, cic bicór nam, o januar ókkolor nam, tóile iín bekkúnoré common noun hoiyóre dhaka za. But kintu common noun are not capitalized. Common noun hoóde iínoré bóle borátor di leká noza. Unless, zodi, if, zodi, if not, ossé endilla noódde óite gile, mani endilla borátor diyóre no leké de óile, they appear at the beginning of the sentence. Iín sentensor cúruttu aiccé de endilla óibo. Mani sentensor cúruttu zodi ore, hotár cúruttu zodi ore common noun aiccé de óile endilla lekít fare. Eén hoitó saádde. Yá baade aiyó. Añára example sai. I have many friends. Añáttu beca beci fúañijja asé. Fúañijja hoódde eçé, dóro Anos, Tuasin, Tuareg, folana dosana, aññí honíkkar nam nodóri eçé. Friends eén hoiyí de. Tóile fúañijja hoité eçé boóut zon asé goillá. Eçé honó specifically aññí honíkkaré nam dóri nohoi. Tóile añáttu beca beci fúañijja asé, añáttu beci fúañijja asé hoité, fúañijja hoilé ki íba specifically aññí honíkkaré target gorí hoóidde, na zedún fúañijja asé édun. Éçe bútore dóro, ekkán hotá simple, aññí hoóidde, añár fúañijja fúaindor bútore uggúa fuañijja bicí bála asé. Tóile 10 zon, añáttu 10 fuañijja fua asé, 10or bútottu aññí honíkkar nam nóoloi, kintu ezzon. Tóile abala honíkkar nam loiyóre zodi ore hoói, en hoilé motor añár inor dilor mazé ki ói zaibói? Dil báñgi zaibói, hoñsor ói zaibói. Étolla common noun hoódde innán endilla ekkán noun, ziyánor mazé honó ekkán cáñlañcá nái, honó ekkán clear nái. Hámica concept ore ki gorí raké? Lukai raké. Tóile I have many friends, añáttu becá becí fuañijja ókkol asé, but kintu one of them, éçe bútottun ezzon, Saad is very innocent. Saad hoódde íte bicí masum. Buzí faijjó bóli acá gorír. Tóile Saad hoódde nan ki noun óiye de nan tuáñrattún zanai diya foribó. Tóile Saad hoódde nan proper noun. Tóile friends hoódde nan common noun. Tóile I have many friends. Añáttu becá becí fuañijja. Fuañijja bólte dóro, bicí zon asé. Kintu one of them, ítarar bútottun ekzon, Saad is very innocent. Saad bicí innocent, sáda sida, masum. Buzí faijjó bóli acá gorír. Yá baade aiyó. The teacher know how to explain English grammar. The teacher, mastor uáye, know, zane, how to explain, keén, mani keéngorí buzá foribó, English grammar, English grammar ore hondilla gorí buzá foribó de yián mastor uáye zane. Tóile sai, teacher hoódde íba ki noun óiye? Teacher bólte zedún duniyair mazé fonná forádde asé, iín bekkúnoré teacher bóli hoó. Éçe aññí honó mastor Anuwar, mastor Ismail, mastor Amin, mastor folana, en hoói aññí honíkkare specifically ítarar nam nóoloi. Ítarar, mani specific nam ziyán asé yían nam dóriyóre nóhoi, kintu teacher hoilé duniyait zedún mastor asé, iín bekkúnoré teacher hoó de yían. Zedún mastore fonná forár, dóro, noforár, iín bekkúnoré teacher bóli hoó, mastor. Tóile mastor en hoilé mastor bólte teacher en hoilé duniyait zedún teacher asé, bekkún goillá asé, éçe honíkkar specifically nam nóoloi. Tóile yían sóbabik. Tóile mastor ibá bicí damic. En hoilé motor, mastor ibá bicí damic en hoilé motor aññí nam nóoloi, honnúa no honnúa hoó, hone óibo ibá har hotá hoiyé hone óibo. Tui uggúa hotá añára simple duanot hoó, ente ikká dike bosa bosi gal marar mazé endilla risk hotá hoibil. Te endilla mazé zodi añára common noun ore estemal gorí ore hoiyí de óile, añárattú rasta bair ói giyói. E aññí ki tor nam dóri hoiyí né beçaiya? E aññí to tor nam nódori, éçe aññí to honíkkar nam nóoloi. Ó mastor ókkol endilla en hoiyí de eriya. Añárar community mazé endilla ulda fulda hotá bicí hoó. Dóro endilla, oi, moloi ókkol, mastor ókkol, iín bicí endilla, endilla, endilla bonnai goré. Dóro honíkkar specifically ze duc goijjé ítar nam loiyóre nohó, fura, mani title yían loi. Yáni dóro teacher, mastor ókkol, zedún asé bekkúnoré gola di féle, ezzone duc goijjé, ítar nam diyóre hoó foittó de éçe, ítare nohoi, direct guñça mastor bekkúnoré gail di féle. Moloi uggúaye duc goijjé, uggúa moloir nam noloiyóre bekkúnoré ki gorí féle? Gail di féle. Tóile teacher hoódde yían nan, dóro arekkán jinis, common noun hoódde nan, ennanoré plural ó bana za. Yían asóle dóro, ehón báfi. Tóile teacher hoódde éçe mastor, hodún mastor ókkol asé bóli hoór. Tóile teacher ibá plural or dhíkka lagileyó ibá singular, acá gorí buzí faijjó bóli. Zendilla teacher, mastor. Mastor en hoiyé de éçe, forádde zedún mastor asé éçe, ín mastor ín bekkúnoré hoó yá. Tóile teachers en hoilé mastor ókkol, teacher fonná forádde. Fonná forádde ínoré teacher hoó de. Éçe dóro teacher aññí, dóro the teacher, e mastor uggúa. En hoiyóre refer goijjé de óile mani étunor mazé muúntu asé de ze hotá fúner añár hotá, mani fúnoiyattunó, hoóiyattú duní zonottú foriso táa foribó, étunor mazé dóro article hoó de ibá estemal, the hoó de ibá. Tóile article buzá biccór mazé buzí faribá, age ibá buzíya. The teacher know, Mastor uggúaye zane how to explain English grammar, English grammar ore keéngorí buza foré de yían. Dóro, English hoódde íba ki óiye, yían añára hoi aiccó. English hoódde yían ki proper noun óiye, na ki common noun óiye? Ar grammar hoódde yían ki specific proper noun óiye, na ki common noun óiye? Yían zanaiba bóli acá gorír. Yá bade sai. Arabic language is very complicated. Arobi language hoódde íba bicí sokto, mani ekkána muckil. Tóile Arobi language, Arobi. Eén hoóide direct aññí specifically Arabic hoiyóre ki gorí félai, nam dóri félai, yíane proper noun óiye. Language, language hoto dhoilla duniyair mazé language asé, ín bekkúnoré báca, zehetu hoto dhoilla duniyair mazé báca asé, báca ín bekkúnoré language eén hoó. Tóile abola aññí zeéñtte Arabic eén hoiyí, tóile yían ekkán specifically hon language, mani hon báca bar hotá hoiyí de yían, nam dóri zehón hoiyí, nam dóijje de yían óilde proper noun, ar báca hoódde nan common noun. Yá bade añárattún ar saiyúm de collective noun. Tóile añára age collective noun saibar agettú age duwá gorí ore example sai. Example iín sailé motor clear háifa, mani buzí faribá, háit faribá. Sai. Proper noun Lal Miya, Muhammad, Khaled, dóro, people, manúic, common noun. Manúic bólte, manúic hoiyé de bútore dóro Lal Miya óit fare, Muhammad óit fare, Khaled óit fare, Sali óit fare, ze honó ekzon óit fare, ze honó manúic ói fare. Yáni aññí honó uite, ite, ite eén hoi nam noloi. Tóile nam dóri hoódde óile yían óilde proper noun, ar icára goríyoré eddurot unconfirm, mani honókkán confirm goríyoré, clear goríyoré nohó. Eéñte icára goríyoré hoiyé, dóro, manúic hodúne bái añáre aijja bicí zulúm goijjé, eén hoiyé. Tóile manúic hoiyé de, yían nan óilde common noun. Yíanor mazé hone goijjé, keéngorí, ítar nam ki, íin honó aññí hoi nofarí, manúic hodún eén hoiyé diya. Tóile manúic hodún eén hoódde eén nan óilde common noun. Tóile abola nam dóridde óile maincór, yían óilde proper noun. Yá bade sai. Cat. Cat hoóde bilai. Duniyair mazé hodúggún bilai asé. Ín bekkúnoré cat hoó. Tóile dóro, ekzone bilai uggúa faler, tóile bilai íbar nam, bilai íbaré nam diyé dé Jimmy. Dóro, endilla nodo, honné mani bidini ókkol endilla bicí fale. Tóile fale de, íbaré abola dóro endilla ekkán aleda goríyoré, mani ador goríyoré ekkán nam diyé Jimmy. Tóile Jimmy hoilé bana íba bilai, íba gorom zibá faler, íbar hotá hoódde. Tóile cat bilai eén hoiyé diya, duniyair mazé zedún bilai asé bekkún goli giyói. Bilai ín bekkún, zedún bilai asé ín bekkúnoré cat hoóde. Yáni cat bólte bilai bekkún goli giyói. Tóile Jimmy eén hoiyé de nan óilde proper noun. Tóile cat hoódde duniyair mazé zedún bilai asé, ín bekkúnoré ki bóli hoó? Cat eén hoiyóre nam diyé, yían óilde common noun. Yá bade teacher, mastor. Mastor bólte duniyair mazé dóro aññí hoiyí, hodúggún mastor asé, ín bekkúnoré zedún foradde asé, tóile ín bekkúnoré teacher bóli hoó, mastor hoó. Tóile eçé aññí zodi ere nam dóriyoré hoi, Mister Anwar, Mister Ali, Mister Ismail, endilla goríyoré hoi, yían óilde proper noun. Yáni nam honóggua maincór hás nam dóriyoré honó jiníc, honókkán jinícor hás nam dóri, honókkán zagar hás nam dóri hoóidde óile, yían óilde proper noun. Tóile ar zodi ore icára goríyoré durot confirm goríyoré no, mani dóro be sóiyi gorí no, icára gorí eén, endilla za, dóro town ekkánor mazé endilla óiye bóli, hon townot hondilla óiye de yían honó no hoó. Tarfore duror mazé ki hoi félaiyi aññí, town ekkánor mazé endilla óiye bóli, town hoiyé de hodún duniyair mazé town asé. Aññí honíkkar honó townor nam no dóriya, suppose. Tóile town hoiyé de yían nan óilde common noun, Cox's Bazar eén hoiyé de nan óilde proper noun. Yá bade aiyó, dóro, student. Student hoóde zedún fuain fonná foredde asé, iín bekkúnoré student hoó. Zedún fuain mani fonná foredde asé, híin bekkúnoré student hoó. Dóro eçé, dóro 10, 12 zon fuain asó, fuain iínoré aññí honíkkáre "Hello, hi student, how are you?" en hoiyí. Tóile "Hello, hi, tuáñra keén asó, student ól?" En hoiyí diya. Mani sattor ókkol, eskuilla fuain ókkol, tuáñra keén asó, en hoiyí diya. Tóile eçé honó aññí specially honíkkáre target goríyore Aziz, Anas, Saber, tuáñra keén asó, endilla no hoi, aññí hoiyí de, tuáñra, tóile student zedún asé, student bekkúnoré hoiyí de, tuáñra keén asó. Tóile nam dóijji de óile, honíkkar specifically nam dóriyore hoóidde óile, arekkán jinis yíane añáráre ki faida goré, common noun hoó de nane, dóro, beci jinis íinor nam dóra no foré. Beci dóro, student bolte hoto zon asé, íin bekkúnor nam dóra no foré. "Student, how are you?" En hoiyí diya, bekkún goli giyói, zedún asé edún. Tóile añáttu zodi re nam dóri dóriyore bekkúnor proper noun loiyore zodi hoóidde Aziz, Anas, Saber, Alom, tóile bekkúnor nam dóri hoóidde óile cómoiyo beci lagito, aró beci complicated ói zaito jinis yían. Tóile ehón aññí common noun estemal gorónor zoriya, common nounor zoriya aññí asanir sáte ki gorí farir, jinis yíanoré hoi farir. Dóro, bird, faik. Faik bolte eçé hauwa, tuta, hoitor, hoól, gaskúittoni, íin honó aññí nam dóri no hoi. Faik bolte eçé faik zedún ure de jinis asé, bekkúnoré hoi félai diya. Tóile yíanor mazé ki nái? Mani honó ekkán, honó ekzonoré target goríyore, honó ekkán jinícoré target gorí hoiyí de endilla honó no. Tóile yíanor mazé bekkún goillá asé, faik bolte, dóro, parrot. Parrot hoódde yían ki óiye hoilé, yían nam proper noun óiye, kiyólla aññí nan parrot nam dóri direct tuta en hoiyí de tolla, yían nan proper noun óiye, bird hoiyí de nan, bird hoódde eçé beci zator, beci dhoilla dhoilla faik ókkol, zedún uri fare de jinis asé, íin bekkún goillá asé de tolla, ki óiye, bird hoódde íba common noun óiye. Yá baade boy. Boy hoilé morotfua, dóro, morotfuain en hoilé hodún asé morotfuain. Duniyair mazé zedún asé, íin bekkúnoré ki hoó de, zedún morotfuain asé, bekkúnoré boy hoó de. Tóile eçé specifically uite ite en hoi nam dóri no hoi. Tóile nam dóri hoóidde óile dóro, Ibrahim, Saleh, Naser, tóile endilla nam dóri hoóidde óile, nam dóijji de óile, en nan proper noun, ar nam dóriyore duror mazé zodi ore bekkúnoré icára gorí hoóidde óile, en nan common noun. Girl. Girl en hoilé maiyafuain. Duniyair mazé zedukkún maiyafuain asé, íin bekkúnoré girl hoiyóre nam diyé. Tóile aññí honíkkáre personally honó nam dóriyore hoiyí né? No hoi. Nam dóri de hoilé, nam dóri hoóidde óile, en nan ki óibo? Proper noun óibo. Yá baade city. City en hoilé town. Duniyair mazé hodukkún town asé. Eçé aññí honnán no honnán honó special nam dóri no hoi, city, town. Tóile dóro Mumbai óit fare, Dhaha óit fare, Chittagong óit fare, Cox's Bazar óit fare, London óit fare, Riyadh óit fare, Jeddah óit fare, ze honó ekkán óit fare. Kiyólla aññí en nanor specifically nam no loi de tolla, city en hoiyé duniyair mazé hodún town asé, eçé honnán no honnán honó óibo. Dóro, ezzone hoódde aññí townor mazé táki, en hoiyé. Te aballa townor mazé táki en hoilé hon townot, hoçé no hoçé, duniyait hodún town asé. Tóile yían loiyóre aballa ítare tuwa cómbob né ocómbob? Impossible. Tóile íte zodi ore direct namman dóri hoó, na aññí Mumbai táki, Cox's Bazar táki, Riyadh táki, endilla gorí ore zodi namman hoó, tóile añáráttu jinis yíanoré buzíte, yíanoré tahkik gorí loite beci asan óibo. Tóile common noun hoóde yíane hámica confusionot confuse goríyore raké dé. Mani hotáre clear gorí no, icára point diyóre hoibó, buzíle buzíl, no buzíle nái. Ei hísab. Mani direct icára nam dóri no hoó. Dóro ehón Qatar mazé Israile maramari, mani Israile hámla goijjé de íbar mazé beci Arobi country ókkole ki gorér? Mani bout dhoilla bout dhoilla hotá ókkol hoór. Tóile ítara direct Israilor nam dóri dóri ore no hoór. Beci giya ókkole president ókkol, prime minister ókkole hoódde, mani añárar uldha, añárar loiyóre, añárar uggúa strong force bana foribó, zibár zoriya añárar loiyóre, mani ki goré, fight goré de ítarare añára juab di fari fán, en hoiyé. Tóile uggúa hotá ín target gorí hoódde Israilor zoriya. Tóile éçe honó nam no dóre, nam no dóre de yíanolla buli Israile yíanor mazé honókkan attack ó gorí no farer, honókkan kessú yó gorí no farer. Tóile yían mani confuse goríyore hotár mazé hol rakíyore hoiyé de yían. Endilla dec asé, dóro country, country óile duniyair mazé zedukkún dec asé, ín bekkúnore country en hoó de yían. Tóile añí ehón specially Myanmar, Bangladesh, Pakistan, India en hoiyóre, endilla hoiyóre no hoi country, dec. En hoiyí. Hon dec, nam dóri hoidde óile yíanan proper noun óibo, ar zodi ore nam sára durot hoidde óile decor nam no dóri ore durot dec. Añí dec ekkánot así, en hoilé matar, ennan ki óiye diya. Dec hoidde nan country, common noun óiye, zendilla yíanor mazé honókkan ki nái. Honókkan sácca information nái. Ziyánor zoriya manúic íbar hañsé añí foóñsi fari, dóro, añár hañsé foóñsi fare, endilla area. Tóile añára aró kissú example sai. Sai, yá bade añára example sai. Dóro, master, Mister Anwar taught to his student English subject. Mister Anwar e forail íbar student óle, íbar student ókkolore English subject. English subject hoódde íbare Master Anwar e forail íbar student ókkolore. Dóro, sentence íbar mazé proper noun honnán óiye, common noun honnán óiye. Tóile common noun hoiyé de subject, duniyair mazé hodún subject asé. Hodún subject asé, éçe íinor bútottun nam dóijje bar English en hoiyé bar, English hoódde nan proper noun óibo, subject hoódde nan common noun óibo. Tóile subject en hoilé basa, mani, ze honó uggúa subject eriya. Tóile ze honó uggúa part, dóro, ze honó uggúa part, tóile, specially nam dóriyore English subject en hoiyé bar, ennan English hoódde nan ki óiye, proper noun óiye, subject hoódde nan common noun. Dóro, English no dóri subject en hoilé duniyait hodúkkun subject asé, honíkkar nam no dóri subject en hoiyé bar, ki óiye íba? Common noun óiye. Yá bade aiyó. We learn English grammar from Mister Muhammad. Añára English grammar cíkki de Master Muhammadottún. Tóile añára English grammar cíkki de Master Muhammadottún. Master Muhammad hoódde ennan ekkán specific noun, yián ekkán proper noun. English hoódde yián ekkán proper noun, grammar hoódde yián ekkán common noun. Because grammar dóro Rohingya kaida asé, Rohingya grammar, Arabic grammar, Urdu grammar, hár zubanor uggúa ki asé? Grammar, kaida kanun asé, kaida kanun íbare grammar buli hoó. Tóile íba hár bácar mazé asé. Tóile añí ehón zehón nam dóijji, nam dóijji de yián English, English yián óiye de proper noun, grammar hoódde yián common noun. Tóile Mister Muhammad hattú cíkki hoilé Mister Muhammadottú, Mister Muhammad en hoiyóre nam dóijji bare nan ki óiye? Proper noun óiye. Ar zodi ore from teacher, master, masterottú cíkki de en hoibar ze honó master óit fare. Dóro bairor master, decor master, zeikka mone hoó, ikka online ottú ze online or master ók, yátoba noóile class or master ók, school or master ók, ze honó master ottú cíkki de endilla óito. Walekin ehón zeéñtte direct nam dóri specifically hoiyé, tóile yiánor mazé confusion ki ói giyói, dur ói giyói. Zendilla añí English grammar cíkki de Master Muhammadottú en hoiyé de itiya. Tóile specifically ite ekkuare nam dóri or hoi de bóle. Ar zodi nam no dóri hoito bóli, añí English grammar cíkki de master ókkolottún. Tóile ére, ita life ot zedún master ókkolottú fonná foijjil, ín bekkún ki ói zaito, guli zaito. Tóile ehón íte hotáre clear goríyore hoiyé dé. Tóile, sorry, añára English cíkki dé mastor Muhammadottú. Tóile añára bolte beci zon eriya. Tóile añára bekkúne English grammar foijjí dé mastor Muhammadottún. Ehón mastor Muhammador nam gorí diyé. Otoso íbar namman noloiyore zodi from teacher, mastorottún, endilla óito bóliyore, zedún mastor accíl, ín bekkúne ekka ekka hissá faito tarifor. Hotá hái faijjó bóli acá gorír. Yá baade yó, the teacher teach us English very clearly. The teacher, mastor uggúaye, teach us, añáráre forá, English, English ore very clearly, beci saf goríyore. Tóile the teacher hoódde mastor uggúaye, en hoiyé dé mastor uggúaye, mastor zedún asé, zedúnottú fonná foijjí, zedúne fonná forár, ín bekkún goillé asé. Teach us, añáráre forá, English very clearly, beci clear goríyore. English hoódde íba proper noun óiye, teacher hoódde íba common noun óiye. Kiyólla añí honíkkar specifically honíkkar nam dóriyoré nohoidé tolla. Yá baade aiyó. Muhammad Salah is the best player, Muhammad Salah is the best player of Liverpool. Muhammad Salah hoódde yián ekkán proper noun, is the best player, player hoódde kéluwar, zedún kéladula goré dé asé, ín bekkúnoré player bóli hoó. Tóile Muhammad Salah is the best player of Liverpool, Liverpool team or sobse best player óilde Muhammad Salah. Dóro, Liverpool hoódde yián uggúa team or nam. Tóile yián ekkán proper noun de tolla bóliyoré, íbare borator, íba proper noun hoóde íba mazottu aiyók, lastottú aiyók, zikkáttu aibó aiyók goi, íba ziyót zaga faibo, fisottu fouk, muúntu fouk, mazottu fouk, íba hámica, íba cúrur letter boro átot tákibo. Tóile yián Muhammad Salah hoódde nan proper noun, player hoódde nan ki common noun. Tóile añára zodi ore hás goríyoré sai areggúa. Ibáre arekká modify gorá zaito, football player ditam buli arekká cúndor óito. Mafi muckil aiyó solibo. Yá baade sai, the Myanmar government brutal attack on Rohingya innocent people. Dóro, the Myanmar government, Borma sorkare brutally, ibáre adverb bana foribó, buijjó né? Brutally, TALY, uggúa Y dile motor hamman ói zaibo, há? Yá baade, the Myanmar government brutally attack to Rohingya innocent people. Masum Rohingya maincór uore Borma sorkare beci zalemana attack goijjil. Tóile the Myanmar government, the Myanmar hoódde Bormar. Tóile the Myanmar government, Borma sorkare, Myanmar hoódde yián nan ekkán proper noun, government hoódde ze honó decór sorkarore hoóde tolla buli, ennan dóro Bangladecor sorkar óit fare, Amerikar sorkar óit fare, Saudi Arobor sorkar óit fare, zedún ruling, mani decót hókumot goré dé asé, ínore mani hókumotor manúic, mani hókumot goré dé asé, ínore mani government buli hoó. Dóro, government hoilé beci loiyóre taalukat asé, beci loi bazai asé. Dóro, Bangladecor government óit fare, Pakistanor, Indiar government óit fare, ze honó decór government óit fare, sorkar óit fare. Lekin Myanmar en hoiyé dé, nam dóri hoiyé dé, Myanmar hoódde nan ekkán ki óiye? Proper noun óiye, government hoódde yián ekkán common noun óiye. Yá baade Rohingya innocent people, hár uore goijjé dé Rohingya innocent people. Rohingya hoiyé dé nan ekkán specific noun, uggúa zatir nam, etolla Rohingya en hoiyé dé yián ekkán proper noun, proper noun de tolla bóliyoré yiánore boro átor letter diyoré leká giyé. Innocent people, people hoódde manúic, ennan óilde common noun. Tóile buzí faijjó buli acá gorír. Arek shortly ekkán hotá hoi. Part of speech ore zuit gorí háito mone hoódde óile, dóro part of speech. Tuáñrare hánar mesal dile buzíba buli acá gorír. Part of speech, dóro ekkán hánar plate, biranir plate. Tóile biranir plate iyan nan part of speech. Part of speech. Part of speech. Tóile uggúa birani, mani ek plate birani bonite goru gusto, tarfore tel, fiyas, roun, ada, rucón, mosolla, zedún jinis lage, tóile zedún jinis laiggé, jinis ín bekkún di baade ki boinné diya? Ek plate birani boinné de. Tóile speech bonite dhoilla bodhoilla part ókkol lage de, part mani hotá hoite dhoilla bodhoilla cóbdo, word ókkol lage de. Etolla bóliyore dóro, ei hotá dhoilla bodhoilla word ókkol ín bekkúnore zoma gorí baade speech boinné de, hotá boinné de. Tóile hotá boinné, mani dhoilla bodhoilla food ókkol add gorí di baade, mani birani boinné de. Buzí faijjó bóli acá gorír. Tóile ek plate birani ibá háito saidde óile añáráttu agottú hondinore buzá foribó. Ki ki lager, ki ki jinis, hondin hondin hondilla gore, jinis ínore buzá foribó. Acá gorír buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzí no farile añáre zanaiyó. Te hás goríyore ekkán hotá, añí bekkúnore hoói, ere video beci lamba ói zargói de yíanor harone direct WhatsApp or mazé di no farir. Añí Facebook yátoba YouTube or mazé tulir, kintu nai, onora bekkúnore link di diyum, link loiyore download goríyore saiba. Saiyore añáre bála opinion diyaiba ar aziri diyaiba borabor goríyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.